pherangke korte do-an aphan ilitum ahin pen mate Convening Committee for Political Convention labangso achatai pen pherangke korte do-an aphan ilitum ning aklongsi pen choro pajirlo, ilitum apor adim tisi tang ilitum apor pajirlo. Lasi jasemet pet pini pherangke amei kepha, pini kopi abutung pensi kepha ma, kopi achatai pensi kepha ma, laso abang rat aphan pachini kenang tu pusi itum aphan, lasi labangso committee lake Convening Committee for Political Convention pusi pulo. Non kevangji itum convention kephaji do, laso kapachunji aphansi la isi a-committee nelitum senglo. Si pini labangso amei along itum kachetong ke, dak akehai Robindro Rongpi do, akehai Saising Rongpi do, akehai Rasong Rongpi do, anparta akehai Longminda Ronghang. Labangso committee along dolang, seta heloving heloving pen abang nelitum hang pen heloving jo, si nelitum dak Diphu Diphu Rai, Diphu teman si nelitum chepha cholo. Tame pini jasemet nang abangke athepi kepangdak. Si athepi kepangdak alamthe abang lahelo. Karbi Anglong arat non la kevangji Paipai achiklo 10 arni, mate 10th of August 2026. Labangso arni abangke rat chari asong akimi karjap kesong abang. Matangte political party akimi karjap abang Karbi Anglong arat anparta me ilitum akhei aphan nangchingsamdun mate nangkarchakdun ver Karbi Anglong pen nangtan sitame dopik, alangtum sitame laso karjap abang ke thepolong. 10th of August mate Paipai 10 arni. Lapen labangso kaparjapji aphan nelitum isi a-convention kepha, labangso arni amatlo, la Paipai 10 arni amatlo, isi a-political convention abang nelitum phaponpo. Labangso political convention along dak jasemet pet abangke APHLC pen neliphan abangke nangdirect pitlo. Lapen ladak aning kangsamse atum kedo-an, ladak keklemdun katora atum an arpu anghoi chohangdunbom ta kelongdunde atum an, aman apeng chelongdunde, keklem kedamdunji angkrak chelongdunde, matangte aning kethe pen, halabangso asong aphan aning kethe pen, ha padu nangkemat abangke aning kethe pen kalidet, lason kamatha atum an abangke labangso convention along chetongdun. Anpar sitame pu akehai Robindro Rongpi, akehai Saising Rongpi, alanglitum a-batch mate alanglitum aphrang det longri apharman kachesong tangkring pen karjap, alanglitum klem arat arat experience kedotang atum an, akaida kedo atum an, alanglitum a-batch pen sitame ongdung atum abangke non pen tame ahirjume abang tame pidutang pen halabangso sitame nangchetong itu aphan kachesik dun. Anpar sitame nelitum kedamtang arni Karbi Anglong Autonomous Council punon lapen Assam sorkar punon anparta me ha Parliament along keleduntang abangphu lapen abangpi atum an aphan sitame nelitum ahin pen kachingki kachephan do. Alanglitum non pen sitame labangso ahirjume keklem me kedam me aphan abangke ahirjume abangke nelitum along dolo. Lasonsi lapen ASDC jasemet pet Socialist aro akehai Sarsing Engleng kejapon labangso ASDC along kedo-an, alangli pen chinglo kedo-an atum sitame labangso convention along abangke chetongdunpo. Lasonsi penang an hamphang asong along keklem kedam abangphu atum non Hamphang asong along klem pen non puthot hadak pen nangcheterek thusi non abangke rat chari asong keklem kedamji aphan aning kehang dolo pu atum aphan sitame nelitum ahin pen kachingki aphan dan dolo. Lasi nelitum ning kethe abang lahelo. Lapu-an hamphang along asitin a-section aphan nelitum ahin pen kachingki kachethan padolo paterlo. Si alanglitum ahirjume jongsi dolo pulotangte keklem kedam abangke jakong abang chelong pu pusi nelitum ahin pen abang ning kethe. Si non pini ladak pherangke amei kepha abangke jasemet vet abangke rat aphan kachini. Pen rat aphan kapachini. Rat kachini nangji abang lahelo. Athe kedamtang arni abangke rat atum isi ning kebi dokok. Regional political party abangke ning ketheklong ke avedetlo pu halabangso aning kebi dokok. Laso aning kebi ajoine si kedamtang assembly election along abangke jasemet BJP aphansi penang an abangke vote kebi dokok. Lasi non la regional party ingtangkring la rat aphan kapaklang abang akenang do. Lapen la-an ta kalilang, nelitum labangso arat chari asong parjaplo pulotangte nelitum detsi klemdetji, nelitum detsi kilik pathudetji, nelitum detsi rat do-an aphan ta nelitum detsi pakroi unpo pu alam nelitum matha. Nelitum akamatha abang lahelo. Dak kaprek kaprek regional party penang an dolang ladak, HSDF pen kechenglo, pen ASDC, Johnson Bey, kehai arong sitame do, lapen APHLC mata dobomlang. Si nelitum akamatha abang lahelo. Rat chari non, nelitum kapaklangji rat chari asong along kedo-an atum abangke dopo. Lapen dak kevang avelang atum an aphan sita nelitum ahin pen abangke chingki ponpedetji mane chingki damdedetji pu abang aphan. Nelitum abang lake flexible si dopo. Nelitum akamatha abang lahelo. Regional party kedo-an abangke lake nahok pano pu pano pu pano isi apeng along kedoji aphan abangke nelitum ahin pen bor-i ponpo lapen kilik abangke chedandun pamesi national political party matangte khei longri aphan kachemathathe lapuson arat chari asong aphan abangke dak Karbi Anglong along ke achethe kapalang longleji aphan abang nelitum ahin pen abang bor-i pon. Lapu labangso alam rat aphan kapachini kangtung lapen laso alam rat chinilo pulotangte non la kep arni, laso asong kaparjapji arni abangke Karbi Anglong arat kedo-an sitame nangkachetongdun nangji kenangsot, ahirjume nangkepidun nangji kenangsot, lapen ning kethe pen kedo kenangsot pu abang nelitum puthot nangchuningri. Kali pulotangte ilitum alongri kacheraikomji lapuson a-pressure group lapuson ajakong abangke avedet thangjang pu lake BJP atum labangso akhei aphan achethok kedongketji aphan abangke la-an sose si lake ajakong chelonglo pu jongsi ilitum ingtangkring a-regional party jongsi ave matangte regional party do-an angbong ilitum jongsi akacherap ave, jongsi ilitum ning isi, ning isi laso labangso ave pulotangte lake BJP atum Karbi Anglong pade ke an sose si lake joitung chot. To laheihui mathasi nelitum laso akamatha pensi nelitum kengkan nangchejorlo. Lapen nelitum kopipi akamatha pen, kopipi a-principles pensi nelitum labangso asong kaparjapji ma laheihui abang nelitum kep arni isi nelitum angton pen isi pen isi rat aphan kepachini ponpo, muthe non pini abang rat aphan kethan kangtung abang lahelo, ning kethe pen kedo nangji pu abang lahelo. Labangso asong kedamtang nelitum keklem kedam along konat natsi akelep kedo ma, konat natsi nelitum akelep kedo ma laheihui an kachingkrung pen non puthot kengkam kimi kachejor thuji aphan abang akamatha pulo. Jasemet pet hamphang asong pen kopuson a-relationship si kechibi nangji ma, lapen keklem kedam ahut rat pen kachingki kachethan koson nangji ma, labangso asong aphan nangkejongdun, nangka-criticize dun, Halapuson abangphu abangpi, halapuson asong atum pen mesen pen kosonsi kachingki kachethan thekji ma, laheihui amon sam kevanji aphan an bang ilitum arim kachesik tang dolo. Te pini bang lake athe pi nama si thap chotlo. Isi pen isi bang ilitum kep an isi ilitum atum pen la political convention arni, song kaparjap arni, halabangso arni isi ilitum isi pen isi bang ke than pachini ponpo. Seta pini